Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы райсомӕй электрон рухснӕуӕд пъланмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цыдысты, уый фӕстиуӕгӕн энергоресурс зымӕгон сезонмӕ цӕттӕ кӕны электрон хӕххытӕ. Дунеон кинофорум ахуырадон проекттӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджыты сывӕллӕтты фембӕлдтытыл дзырд цыд видеохид Цхинвал Мӕскуыйы. Генералон прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ ӕхсӕнведомствӕйон ӕмбырды ӕрдзырдтой азы кӕронмӕ Валергӕсаг ӕхсыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уагъд цӕуынц Рукъӕй Дзаумӕ цы магистралон электрон хахх цӕуы, ууыл. Куыстытӕ цӕуынц зымӕгон рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕныны нысанӕн. Уымӕ гӕсгӕ абон фараст сахатӕй 16 сахаты онг республикӕйы нӕ уыд электрон рухс. Дзау-Рукъы магистралон электрохаххыл цӕуынц пъланмӕ хаст цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ацы хахх республикӕ ифтонг кӕны электроэнергийӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» ам рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕкӕны профилактикон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уӕлдайдӕр зымӕгон сезоны размӕ. Уый тыххӕй республикӕ рӕстӕгмӕ хицӕн ӕрцыд электроифтонгадӕй. Абон цалдӕр сахаты цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕрухсӕй. Особые трудности создают то, что под нашими линиями есть участки частные, то есть по потребительским этим участкам проходят. Ну ничего, все решаем. По плану вот этот участок мы должны расчистить сегодня. Это отключение мы просим у российских коллег. Его нельзя часто отключать, так как по этой линии вся республика снабжается электроэнергией, соответственно, мы максимально хотим все выполнить сегодня, чтобы в этом году больше отключений не было таких масштабных. Электрохаххы арӕзтадон куыстытӕм хауынц цӕджындзтӕ ӕмӕ телты цалцӕг кӕнын. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы профилактикон басгӕрстытӕм ӕмӕ электрохаххы фӕзуат бӕлӕстӕй ссыгъдӕг кӕнынмӕ, кӕцытӕ тӕссаг сты электрон телтӕ куы ӕрыскъуыйой, уымӕй. Абон паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсы» техникон коллективы фылдӕр хай архайдтой реставрацион куыстыты. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй адӕммӕ электроны тых ӕдасӕй ӕмӕ стабилонӕй цӕуа. Ацы куыстыты фылдӕр хай конд цӕуы Дзомагъы комы. Там три вида работ. Это выправка опор, обрезка боковых деревьев, расчистка трассы, ну и линии ремонтируем, то есть это изоляторы, прочищаем изоляторы, смазываем якорные замки. Ну вот все, вот основные работы вот эти. Ацы мадзӕлтты нысан у электроэнергийы хахх ӕмбӕлон уавӕры бахъахъхъӕнын, цӕмӕй зымӕджы гӕнӕнуӕвгӕ хицӕн мауал цӕуа. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд телехид, кӕцы баиу кодта Цхинвал ӕмӕ Мӕскуы. Ӕмгуыстады фӕдыл ӕрдзырдтой президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат, парти Иугонд Уӕрӕсейы Уӕлдӕр Советы уӕнг Алена Аршинова. Онлайн фембӕлды фӕлгӕтты дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн фӕсивӕдон хъӕппӕристӕ ӕмӕ ахуырадон проектты размӕцыдыл. Архайдтой дзы Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан, Паддзахадон Думӕйы депутат ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы Уӕлдӕр Советы уӕнг Алена Аршинова. Видеоконференцийы рӕстӕджы Алена Аршинова банысан кодта Хуссар Ирыстоны хайадист Евразияйы хъӕппӕрисджын культурон ӕмӕ фӕсивӕдон проектты. Уый рахицӕн кодта проект Уӕлахиз 945-ы ӕмӕ бахахх кодта хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонты зынгӕ хайбавӕрд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ. Проект 945. Он тоже вокруг себя очень много сплотил людей. И, кстати, Южная Осетия здесь тоже не исключение. Мы знаем, что народ Южной Осетии действительно, ну, очень героически и проявил себя героически на полях сражений в Великой Отечественной войне. 22 тысячи человек просто встало и ушло. Это фактически там каждый, наверное, пятый человек. Поэтому для нас очень важно, чтобы в Южной Осетии тоже развивался проект 945, чтобы мы продолжали помнить и знать своих героев. Аршинова ма банысан кодта автономон ӕнӕкоммерцион организаци Евразияйы цӕттӕдзинад Хуссар Ирыстонӕн баххуыс кӕнынмӕ. Уый бахаста фӕндон Хуссар Ирыстоны ӕппӕт адӕмон кинофорум Ехо Евразийы кинофест ауадзыны фӕдыл. В кинофестивале Евразия Кинофест, чтобы Эхо Кинофест приехал обязательно в Южную Осетию. Это когда мы показываем все картины победителей, это когда мы проводим мастер-классы, когда мы собираем актерскую, например, молодежь, когда мы собираем, привозим своих именитых актеров, да, это может быть не только из России, но и из других стран, которые проводят эти мастер-классы и которые объединяют в том числе и школьников, и студентов, и действующих актеров. То есть это действительно что-то невероятное. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон у Уӕрӕсейӕн иууыл хӕлардӕр паддзахадтӕй сӕ иу ӕмӕ алы хатт дӕр уыдзӕн йӕ иузӕрдион стратегион партнер. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы уавӕртӕ саразын, цӕмӕй активонӕй ӕмдзу кӕнӕм, бавдисӕм хъуыдытӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ, кӕцытӕ ахъаз фӕуыдзысты хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн, загъта Тыбылты Алан. Я бы предложил провести один форум русского мира, российско-юго-осетинский форум, международный форум, где бы мы могли собрать тех людей, которые поддерживают наши общие идеи, и показать им Южную Осетию, самую дружественную для России страну. Это очень хорошая идея, вы очень правильно сказали, мы ее берем на вооружение, мне кажется, это очень правильно, и я думаю, что мы в ближайшее время это реализуем. Тыбылты Алан ма банысан кодта, сӕрмагонд хӕстон операцийы кӕй архайынц бирӕ ирон лӕппутӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фронтӕн ӕххуыс кӕнынц камуфляжон хызтӕ хуыйгӕйӕ ӕмӕ траншейон цырӕгътӕ аразынӕй. Уый фӕдыл уый бахаста фӕндон, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты сывӕллӕтты ӕхсӕн организаци ӕрцӕуа фембӕлд, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕной ӕмӕ ацы уӕззау рӕстӕджы банкъарой иудзинады атмосферӕ. Алена Аршинова загъта бузныджы ныхӕстӕ видеоконференцийы хайадисджытӕн ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Хочется в вашем лице поблагодарить народ Южной Осетии за такую поддержку Российской Федерации, жителей России, которые действительно столкнулись с очень тяжелой ситуацией, когда действительно нужна была помощь, и что Южная Осетия ее оказала и оказывает. И еще и ребята, да, все вместе, то есть всеми поколениями и плетут сети, и делают свечи. Все как и вот здесь, да, то есть каждый старается что-то сделать для своих героев. Афтӕмӕй видеоконференци сси канд культурон ӕмӕ рухстауӕн проектты ӕруынаффӕ кӕныны фӕзуат нӕ, фӕлӕ ма ахъаз фӕци Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн хӕларадон бастдзинӕдтӕ ноджы фидардӕр кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстойнаг хайады координацион советы рауӕрӕхгонд рабадты фидаргонд ӕрцыд национ традицитӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл профилон комитет. Йӕ сӕргълӕууӕг уыдзӕн Мӕргъиты Ирбег. Сӕйраджыдӕр цы фарстатыл дзырд цыд, уыдонӕй сӕ иу уыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕм ныстуан саразын национ тырысайы бон сиу кӕныны тыххӕй. Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстойнаг хайады координацион советы радон ӕмбырды ӕркастысты цыппар фарстмӕ. Боны фӕткы сӕйрагдӕр фарстатӕй сӕ иу уыд национ ӕгъдӕутты бахъахъхъӕныны комитеты сконд ӕмӕ уагӕвӕрд сфидар кӕнын. Комитеты сӕргълӕууӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд этнолог Мӕргъиты Ирбег. Йе сконды ма уыдзысты зонады, культурӕйы ӕмӕ ӕхсӕнады зынгӕ архайджытӕ. Ацы сконды бахаудтой, бацыдысты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ нӕ районты Стыр Ныхасы хайадты хистӕртӕ сты ӕмӕ уый тыххӕй конд ӕрцыдысты ӕмӕ районты дӕр хъуамӕ хӕсы куыст парахатгонд ӕрцӕуа. Ӕгъдӕутты бахъахъхъӕныны комитеты уӕнгтӕм бар ис бахъуыды рӕстӕджы национ ӕгъдӕутты дӕсныты ӕмӕ специалистты ӕмбырдтӕм ӕрбахонын. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, Аланты Ныхасы советы куысты ахсджиагдӕр хӕстӕй сӕ иу у национ ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ размӕцыдыл кусын. Кӕдӕмдӕриддӕр махӕн нӕ сӕйраг хӕс у Стыр Ныхасӕн ирон культурӕйыл, ирон ӕвзагыл, ирон ӕгъдӕуттыл ныхас кӕнӕм, уӕд сыл хъуамӕ ныхас кӕнӕм иронау. Ӕрдзырдтой нырыккон зианы ӕгъдӕуттыл ӕмӕ номарӕн традицитыл баст фарстытыл, кӕцыты хъӕуы аиварс кӕнын. Аланты Ныхасы цӕгатирыстойнаг хайад цы номхыгъд бавдыста, уым фыст уыд дыууын иу пункты. Уыдон нымӕцы зианы ӕнӕмбӕлгӕ ӕгъдӕуттӕ, цалдӕр сабатбонтӕ кӕнӕ сабат-изӕртӕ, рухс кӕныны фӕдыл ӕнӕнымӕц куывдтытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхас зӕрдиагӕй архайы традицитӕ баиу кӕныныл. Ацы фарст бонӕй-бонмӕ кӕны ахсджиагдӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕгъдӕутты комитет дӕр Кусы, мӕнӕ абон мах шы бакуыстам, уый дӕр адӕтджыстӕм уырдӕм, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ рӕмных кӕнджыстӕм, ирон ӕгъдӕуттӕй нын кӕд исты ис сисинаг, уӕд хӕусы фарстытӕ. Ӕмбырды архайджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Аланты Ныхасы советы плӕнттӕ ӕмӕ цӕстӕнгас ӕххӕст кӕнын хъӕуы тырнындзинад, фӕразондзинад ӕмӕ рӕстӕг, стӕй цӕрджытимӕ ӕнгом архайд. Бирӕ хатт афтӕ рцӕуы, ӕмӕ ӕгъдауыл хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕ аразгӕ хъуыддӕгтӕ ӕнӕгъдауыл нымад ӕрцӕуын байдайынц. Ӕгъдауы алыварс нӕм тынг бирӕ ныхас уыдис, ноджыдӕр ыл ныхас кӕнджыстӕм. Мӕ ма фӕлхатт кӕнын, мах Стыр Ныхасы хайадмӕ Стыр Ныхас ӕппӕт ирон адӕмон змӕлд кӕсы у. Уымӕн дӕр йӕ бон нӕу, ӕмӕ зӕгъа афтӕ, мӕнӕ мах афтӕ загътам, ӕмӕ адӕм мӕнӕ сымах афтӕ хъуамӕ кӕнат. Алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхи цӕстӕнгасӕй бацӕуа ӕмӕ йӕхи хъуыдытӕ хъуамӕ равдиса ахӕм рӕстӕджыты. Мӕ уыцы хъуыды нӕхимӕ дӕр ис, фӕлӕ мах куыд рекомендацитӕ уыдоныл бакусдзыстӕм, стӕй уыцы рекомендацитӕ рахӕсдзыстӕм нӕ телевидениемӕ дӕр ӕмӕ нӕ газеты фӕрстыл дӕр сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныммыхуыр кӕнджыстӕм. Боны фӕткы ма дзырд цыд ирон зынгӕ поэт, литературӕ иртасӕг, публицист, ахуыргонд, ӕхсӕнадон архайӕг Дзуццаты Хадзы-Мураты хӕдзары къулыл мемориалон фӕйнӕг сывӕрыны фарстыл. Инициативӕ раразмӕ кодта Координацион советы сӕрдар, поэты 90 азы юбилейы цытӕн конференцийы рӕстӕджы. Ацы хъуыдыйы фарс балӕууыд президент Гаглойты Алан дӕр. Фӕйнӕг ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Ӕркастысты ма адӕмон ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сидтмӕ иуон национ тырысайы бон сфидар кӕныны фӕдыл, кӕцы арвыстой Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгмӕ. Координацион советы уӕнгтӕ ма ӕруынаффӕ кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕнвӕндагӕй баиу кӕныны гӕнӕнтыл. Ӕвӕрд ӕрцыдис фарст ӕфсӕнвӕндаг саразыны фарст Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ, Алагирӕй Цхинвалмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр хӕсгонд уыдис, ӕмӕ ашы фарст чи у, уый фӕхӕццӕ кӕнон ноджыдӕр, ноджыдӕр нӕ хицауадмӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны хайад фӕхӕццӕ кодта Цӕгат Ирыстоны раздзогмӕ ӕмӕ ашы дыууӕ хистӕры Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр Уӕрӕсейы президенты номыл гӕххӕтт асӕвджын ис, цӕмӕй мӕнӕ ашы фарст чи у, ӕмӕ ноджыдӕр сӕ хъус бадарой. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, стыр ныхасӕн дӕрвӕччегӕн ашы бынаты йӕ тых разындис, йӕ тыхын ис, ӕмӕ хаушы ӕмвӕзадыл ахӕм фарстытӕ вӕрӕм. Советы уӕнгтӕ ма банысан кодтой, кӕй фӕнд кӕнынц арӕхдӕр ӕмбӕлынмӕ, уымӕн ӕмӕ уый ахъаз уыдзӕн бирӕ ахсджиаг фарстатӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров раарфӕ кодта зынгӕ хуссарирыстойнаг дипломат ӕмӕ паддзахадон архайӕг Джиоты Муратӕн йӕ юбилейы цытӕн, дзырдӕуы нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы хъусинаджы. Сочийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ фембӕлды рӕстӕджы Сергей Лавров кӕцы бирӕ азты зоны Джиоты Мураты, бахатыд, цӕмӕй уый йӕхӕдӕг фӕхӕццӕ кӕна йӕ арфӕйы ныхӕстӕ юбилярмӕ. Сергей Лавров банысан кодта Джиоты Мураты стыр хайбавӕрд Хуссар Ирыстоны ӕддагон политикӕйы райрӕзтмӕ, стӕй дыууӕ бӕстӕйы хсӕн хӕларадон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынмӕ, загъта йын ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Зындгонд дипломат ӕмӕ ахуыргонд Джиоты Мураты юбилей банысан кодтой зонад-иртасӕн институты. Банысангонд ӕрцыд зонадмӕ ӕмӕ республикӕйы рӕзтмӕ стыр гоймаджы ӕгӕрон хайбавӕрд. Юбилярӕн раарфӕ кӕнынмӕ уазджытӕ ӕрцыдысты республикӕйы ӕддейӕ дӕр. Зонад-иртасӕн институты банысан кодтой сӕ кадджын кусӕг, историон зонӕдты кандидат ӕмӕ курдиатджын дипломат Джиоты Мураты юбилей. Уый зындгонд у йӕ ӕхсӕнадон, политикон, дипломатон ӕмӕ зонадон къабӕзты йе стыр хайбавӕрдӕй. В аспирантуре в МГУ. Кстати, если там более так подробно рассмотреть его пребывание на территории Москвы, то там тоже он очень активное участие принимал не только, так скажем, в аспирантуре, но и в каких-то других должностях, так скажем, которые косвенно касались и науки, но и общественной, и политической жизни тоже. Джиоты Мурат зынгӕ хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны зонадон хъуыдыйы райрӕзтмӕ. Престижон университеты рауагъдон бирӕ азтӕ снывонд кодта Кавказы адӕмты вазыгджын историон процесстӕ ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ ахуыр кӕнынӕн. Уыдон фӕрцы йын зонады ис стыр ном. Будучи студентом много лет назад, опираясь на труды видных ученых Осетии, тогда впервые познакомился с работами Мурата Кузьмича, в частности, статьи не только про историю Алании Средневековья, но и его учебник, автором которым он являлся, один из авторов. И для меня казалось, это люди, ученые, уже такие старцы, оставили в истории огромный след. И спустя долгие годы, оказавшись в стенах научно-исследовательского института, я писал диссертацию, сидел здесь в архиве. Вот. И я увидел этого человека, и мне показалось странным. Вот он живой, работает в научно-исследовательском институте, оказывается, это его статьи. И я не постеснялся, я с ним познакомился. Но не только с ним, но и со многими другими видными учеными. И я к чему говорю, что, оказывается, вот живые, живые легенды, живые люди, которые находятся среди нас, которых нужно уважать, чествовать. И Мурат Кузьмич, на мой взгляд, является ярким представителем осетинской интеллигенции. Фӕлӕ ахуыргондӕн йӕ кад ахызт зонадӕй бирӕ дарддӕр, бирӕнымӕц командировкӕтӕ ӕмӕ алы бӕстӕты минӕвӕрттимӕ фембӕлдтытӕ Джиоты Мураты скодтой нӕ рӕстӕджы кадджындӕр дипломаттӕй сӕ иу. Бадзырдтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уадзын, ӕппӕты вазыгджындӕр уавӕрты компромисс ссарын, ацы миниуджыты фӕрцы райста дунейон нымад. Личные качества Мурата Кузьмича, они вызывали колоссальное уважение даже у оппонентов. Не только вот, как бы, у нас и нас поддерживающих российских, абхазских коллег. Даже оппоненты, они признавали, что Мурат Кузьмич – это реально сильный переговорщик и очень достойный человек, могучая такая личность. Да. И вот это вот уважение, оно чувствовалось всегда. К его слову прислушивались. Йӕ бирӕ азты ӕнтыстджын куысты дӕргъы Джиоты Мурат райста бирӕнымӕц хӕрзиуджытӕ ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та адӕмы уарзондзинад. Сӕрмагонд хъусдарды аккаг у йӕ хайбавӕрд хуссарирыстойнаг дипломатийы сфидар кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты минӕвӕрттӕ дӕр фӕуазӕг сты юбилейон мадзалмӕ. Юбилярӕн бакодтой лӕвӕрттӕ. Дорогой Мурат Кузьмич, Институт истории и археологии Республики Северная Осетия Алания сердечно поздравляет вас, выдающегося историка, педагога, политического и общественного деятеля, со славным 70-летним юбилеем. На всех этапах своей биографии вы были верны высокому предназначению ученого и гражданина, последовательно отстаивая интересы Алании и России, оставаясь примером истинного патриотизма и интернационализма, благовоспитанности и демократичности, интеллигентности и душевной щедрости. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, Джиоты Мураты канд бӕрзонд профессионализм нӕ, фӕлӕ ма йӕ адӕймагон миниуджытӕ дӕр: ӕфсарм, хӕларзӕрдӕдзинад ӕмӕ ӕргомзӕрдӕ. Ацы бон юбиляры номыл райхъуыстысты бирӕ хорз ныхӕстӕ, бузныджы ӕмӕ арфӕйы фӕндиӕгтӕ. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 2 боны фӕстӕ нысангонд цӕудзӕн ахуыргӕнӕджы бон. Уыдоныл бирӕ бӕрцӕй баст у алы адӕймаджы фидӕн. Ацы кадджын профессийы минӕвӕртты тыххӕй дарддӕр дӕр ӕвдисӕм нӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Сӕ дӕсныйады зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, ахуыргӕнджытӕ сты фыццаг уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ фӕзминаг милуангай скъоладзаутӕн. Абон сын ис хорз аххосаг, цӕмӕй фехъусой ахсджиагдӕр дзырд – бузныг. Уый у сывӕллӕттӕн ӕрвылбонон зонындзинӕдтӕ райсынӕн фӕндаг чи вӕры, уыдоны бӕрӕгбон. Алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр скъола ӕрмӕст куыст нӕу. Уый у сӕ дыккаг хӕдзар, цыран цин кӕнынц сӕ ахуырдзауты ӕнтыстытыл, хъыг кӕнынц сӕ къуыхцытыл. Фӕлтӕрджын ахуыргӕнджыты ӕмрӕнхъ кусынц ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тъотъоты Мария 5 азы кусы 12-астӕуккаг скъолайы. Уый радзырдта, йӕ дӕсныйад куыд равзӕрста, уый тыххӕй ӕмӕ бахахх кодта, ахуыргӕнӕгӕн сӕйрагдӕр кӕй у сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Педагогон сферӕйы дӕн нырма фӕндзӕм аз. Ахуыргӕнӕджы куыст равзӕрстон уый тыххӕй, ӕмӕ сывӕллӕттӕ бирӕ кӕй уарзын. Сывӕллӕттӕм уарзондзинад мын февзӕрди хӕрзчысылӕй, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг хъомыл кодтон иунӕг сывӕллонӕй, ӕмӕ-иу сывӕллӕттимӕ гыццыл иудзинад дӕр мын хаста тынг ӕхсызгондзинад. Ӕмӕ уый тыххӕй равзӕрстон ахуыргӕнӕджы куыст. Тототы Мария ма бахахх кодта, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕй хъуамӕ ма тӕрсой сӕ куысты райдианы цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уыдонӕй. Уымӕн ис нӕм ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр, кӕдон ныр фыццаг къахдзӕфтӕ бакодтой скъоламӕ ахуыргӕнӕджы статусы ӕмӕ сын сӕйраджыдӕр зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ сӕ фӕндагыл цы зындзинӕдтӕ февзӕрой, ӕмӕ уыдон та уыдзысты ӕнӕмӕнгӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрыл хатт дӕр вӕййы зын. Ӕмӕ сын зӕгъдзынӕн уый, цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕй ма фӕтӕрсой, уой тагъд сӕ къухтӕ ма уадзой, фӕлӕ разыной фӕразондӕр. Ӕмӕ стӕй куыд уӕлӕмӕ цӕуой, афтӕ сын фенцондӕр уыдзӕнис ӕмӕ сын алцыдӕр уыдзӕнис дзӕбӕх. Географийы ахуыргӕнӕг Санахъоты Ирина дӕр бахахх кодта, уарзондзинад ӕмӕ ӕмбаргӕдзинады фӕрцы алкӕцы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр кӕй ис фӕндаг ссарӕн. Сложные дети запоминаются еще больше и навсегда остаются в сердце. Наверное, если ты даришь любовь детям, это обязательно откликнется в сердце ребенка, даже если он со сложной, не дай бог, судьбой или со сложным характером. И все-таки, наверное, какой мы посыл посылаем детям, обратно мы это и получаем. Дӕсныйад ӕнцон нӕу, фӕлӕ у тынг цымыдисон. Ахуыргӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр архайынц сӕ зонындзинӕдтӕ сӕ ахуырдзаутӕн дӕттынмӕ, ӕнкъарынц стыр бӕрндзинад. Уымӕн ӕмӕ растдӕр ахӕм ахаст бирӕбӕрцӕй бӕрӕг кӕны сывӕллӕтты фидӕн ӕмӕ цы зонындзинӕдтимӕ бахизысты ног цардмӕ, уый. Конечно же, благодарных учеников. Пускай у них всегда искрятся глаза учителей от радости общения с детьми. Я желаю здоровья, мира, удачи и семейного уюта. Фарастӕм ӕмӕ дӕсӕм къласты ахуырдзаутӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ фидӕнмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Я поздравляю моих учителей с Днем Учителя. Желаю им крепкого здоровья, успехов в работе, благодарных учеников. Спасибо вам, что вкладываете в нас свой труд, делитесь с нами вашими знаниями, а также стали для нас вторыми родителями. Мах иннӕ скъолайы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ иу Ирина Гивеевна. Мӕн тынг ӕхсызгон у, ахуыргӕнӕг кӕй у, мӕнӕн бирӕ цыдӕртӕ кӕм уыны. Алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йе стырдӕр лӕвар сты йӕ ахуырдзауты ӕнтыстытӕ. Ахуыргӕнӕджы куыст дзӕгъӕл кӕй нӕ у, уымӕн уыдон сты иууыл хуыздӕр ӕвдисӕн. Алина Елфимова, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Генералон прокуратурӕйы уагъд ӕрцыд ӕмбырд экологийы фадыджы закъон ӕххӕст кӕнынмӕ цӕстдард фӕкарздӕр кӕныны ӕмӕ фӕткхалӕн цауты профилактикӕйы фарстыты фӕдыл. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд, хъулон кӕсаг ахсыны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл. Лӕмбынӕгдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Республикӕйы территорийыл хъулон кӕсаг ахсыны бар нӕ вӕййы 15 августӕй суанг азы фӕудмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг кӕсӕгтӕн у ахсджиаг сӕ нымӕц фылдӕр кӕнынӕн. Уый фӕстиуӕгӕн уагъд фӕцӕуынц рейдон мадзӕлттӕ, кӕцыты хайад исынц ӕрмӕст прокуратурӕйы кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы иумиаг архайды нысаниуӕг у ӕнӕзакъонӕй кӕсаг ахсыны цаутӕ ӕруромын. За нарушение указанного запрета граждане могут понести как административное, так и уголовное наказание. То есть в связи с постановлением правительства за номером 72 от 20.05.2014 года об утверждении такс за исчислением размера взыскания ущерба у нас на форель идет, то есть независимо от размера и веса рыбы, 3100 рублей за один экземпляр. Другие рыбы, обитающие в водоемах Республики Южная Осетия, то есть штраф там фиксированный 1550 рублей. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хӕрӕндӕтты хицӕутты дӕр бӕрӕг кӕнынц, ӕнӕзакъонӕй ахст кӕсаг уӕй кӕнынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Ахӕм басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты иууыл къаддӕрӕй къуыри иу хатт. Афтӕ ма сӕм фӕткхалӕн цауты фӕдыл оперативон информаци бавдыст куы рцӕуа, уӕддӕр. Также у нас идет уголовная ответственность по статье 256, то есть по части 1 статьи 256 незаконная добыча вылов водных биологических ресурсов, там идет у нас от 300 до 500 тысяч рублей, либо лишение свободы сроком на 2 года. И по части 3 от 500 тысяч до 1 миллиона, либо лишение свободы сроком от 3 до 5 лет. Значительный ущерб у нас свыше 5 тысяч рублей, крупный ущерб у нас признается свыше 100 тысяч рублей, и особо крупный признается ущерб, превышающий 250 тысяч рублей. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй кӕсагахсджытӕм барой кӕсаг еугӕф куы кала, уӕд сӕ ахсын фыдракӕнд кӕй у, уый. Ацы рӕстӕг сын цас ӕнӕбахъыгдаргӕ дӕр ацӕуа, уыйас ратдзысты фылдӕр кӕсаг. Ацы хъуыддаг та йӕхи рады ахъаз кӕны иумиаг сисгӕ экосистемӕ бахъахъхъӕнынӕн. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы та дӕс. Дзауы районы бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та фараст. Къуайсайы бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы та фараст. Ленингоры районы бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та фараст. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та дӕс. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.